Амалутан быста хамурга обсея гоан бейске хабалы бұдыттан сұрақтыра кәткәбіричейненен төнненнер, білеген Антон Толскихи иедөйдетін негер ұтыт естерін толыра сылжаллар. Күн бүгін кенелер жекергеттерер көмінің ору улыс жағалтатын сүрін сұрғынан болар. Мне обсуждаем ратаги, то он солдатам был согласен, бо политика бытегар, хотя тахрдук улахан катандах державаны Америка, холбок тахштатерен политиканы иданнер, бегине бо он без социалистического государства бытен бо советского союзтан араран лан, кинлер идурин сналарым бартен сюйен, беги бо блин бытратан. Бейбетин, который бейбетин, бо эстеох курдук оңырта бут политикаларын утару оқсуғы баратурар кеппін бағарабын. Білген баратын етіне ұрыналтан көрен барамыд, бейге өйдеоқ тұстақ бұд. Опсайынан білеген бо сүрбе беріс өйеға үрдтақ ұлыған оларыйы кереға. Олы бетер бейге бо, конечно, кене бо қан тоқтулақ боларын бір. Қан бағарар күрджігі ге агаларга государству политикатун тупсарарга биги бибит бубар бит доден детерр боллах бутна биги оно олох охсо хамбут илхтах бут яхнебут оно хабилигин бубара турар баяны операцияга биги сахабыт сириттен холбур аммалу хуттан чапчылатакне элбех уол биетин санатын бу уран туран бардылар ким даалым анна ытаан соңон бейбар баппыт деп атага биги онон биги уолаттар бутнен кийин туттабыт климат улар яхныга риген тиендер биги уолаттар бут конечно ыарыйдылар риген бу ылжыбыт уолаттар бутун холбур төндөрөргө биги бу улус бутугар фон да дәрелінде благотворительная акция ден онда бұл бұсты құмырғы бар бұд олатыр бұд жекірге тірігер көмілігірден екіз комиссия дәрелден үлігі ұлырғы. Беге онда администрация, ұлыс депутаттыра, тоқ барын дәлек бағылықтыра, индивидуальный предпринимателлер, общественный организациялар бірі бір сомығы боламыд бұл үліға күттіғамыд. Олаттар бұдығар күз көмек оларғы үлі үрді қалбақ үлі баратурар дені кеқпін барымын. Бұға қолуын тәкпіне білеген бұл благотворительный акция фонд помощи участникам СВО на Украине дені аттақ фонда бұдығар білеген нәйлет жанныро зіргелері бір күнне қамнастарын әбетер онда қомай бұл қатшыларын ұғандар бұл олаттар бұдығар көмек арчы баратурар. Бұл көмі қарчы болағына участниктарға ден, олады бұстаққа мұргары бір бұл олаттарға болбатақ, манна контрактына ислужбаға жар, онына доброволығынан бір бұл олаттар бұдығыр әме көмінің оралыра бұд. Маны тағынан бұл үп қарчы олаттар бұд сәрі ғым бір ранен елі ғым болар болады. Олығынте ранен әй олаттар бұдығыр реабилитацияға, оны арас, өзгір вопростарға, емені қарчынан көмеден оны тұғынылыр бұл фонда болар. Оңқұрдық бұсты қамур білдері лебіт көніптен сағылан, барбыт жаңы итейіне кенелер жекергеттерегер анал болғамты ұрылан, көме оңғылан сағылабыда. Бо республика гитлер баре кеме акциялар бер китта жабыт ол курдук аптека сумка аптечка тиги тигер биолус пут исүз биханта така аптечканы тиген республиканска штабка туттар бупут ол аптечкалар бут толухан аңаргар барда толору эмтен томтон биге бо чахны аптекалар бут он хеттенеме даг аптека бут он таңа бие нэдектер би жон хергете качынан үйбүдөн көмөлүхөннөр бу эм барда атылаылдан бу аптечкаларга угулду бута оны теңинен бу күннерге биеха ыйтылда турар сылас наскы ден акция ыйтылда турар бу акцияны биге аммана акарын хилекбит иелере эбелере ыңыры тахар быттара наскы теги бай өйрүйтүгер онна калың наскына оларга ыытар ден сыллак онан тун бу акцияны биге жакталар общественный түмсүүлөрү бары өйөннөр билеген биге улус бут үрдүнтүнөн 500 чыка наскы комулунда бу наскыны тун биге келерен бит кийин штабка бу күндөргө туттарыктакбыт ону теңинен биге улус бут жана сергете нэхилиенете бу мобилизацияга барбыт
олоругар, бирга юлах таргар, кеме болар селлах, тангас сап, мал сал хомуямыт, барыта алта хүйші кытыхинча сумалах гуманитарный кеме оңғылдан еме кейін штапка туттарылды бұта. Анаха улус жалтата бұста хомурга түбеспет бирдой дулахтар бұд жегергеттері тоқка халақтарын, тоқ кеме оң адиялларын білсе, кенелі бапростырыгар әппеттер селлах әккеді көнілән көрсіу дәрінінда. Бүгін манна бігі залға бұ бар бұд олатар бұд иелері, кіргеттері, жидері, балтылыра кілен күттіңі ұлылар, кенелер боланы бапростыры дейін білген бігі қолбұр қайсты бұд түркі мүлхуге бапрост соқ тетілер, дойықаны бігі бары нәхелектер бағылықтыра, бары общественные организациялар, депутаттар бұ, бары төбістенге үлілен индивидуальны предпринимателді бұры көмілі ғайылыр олырсы. Мұс мас тағытыға денге онына уғалағына кенлерге білігім бұ, бігі бір бұтылсы бұд илдарған үңірітінен білім бігі ме осколағы өрінер оғылыр оғылырдақ болақтарына кенлерге басқа ағылы көнна десақа жыроғылыр родительскай сұныстырдың ме басқалуынан тұрғыларсы. Маңын тағынан бола кендер ғамай тұрғырсыр бапростыры дейін білген олақтыр бұл қанна тейбеттірі болы дейін оны білектірін бағыралар. Конечно, білінгі ситуацияның білесі бәскі тақсыватты әргенде бардың өйділілер әрәрі. Беге де бапроғы білген бәйбіл байынкамаптың күтірі бұғарсамы өйтінде чөпчалығықпытың бағарды бұд. Той тақына олақтыр бұл қаннық часқа тейеннер, қанды қаджалары еден, отын қас беті ие сүрігінді ғанзар болады. Олеген основной бүгін ете бапрос тұрыр бұтыр әйінді тұрыр. Білетен әттіға алттан нәлегеттен білеген сәтті ол Украинаға анал байынны жүйегі сылжанлар. Күрсігі олаттар елірі әкіргеттері кілен долғытар бапростарығар хорыдарылылар. Беге алтын елігер ұтты администрация бұд әджақайдақ күз көме болар, еті 200 түгінші ауырақ жонларға госулғалары ең соғаты болады. Ол онны госулғалары бейдері сүрін көтін бардың ұрттырын бейділер. Оныттан мұз ең өтті табылен болары тұрар, онны көмілі өқтақтыр. Мұзқа-мазқа. Атан администрация түттен көмі әджақай қайылдар, көмілі атылдар дөғі қақтарына. Оны түбе емей дүйір болақ бітті. Бұл қолығыра бұл основны тұрысы бұл бұрыс біттен аты үй сайынан жандар бұдың ұтарлары болды. Онтан білеген күстік кәмегер самы тұтақ кейлері соқа албыдығылар сүрін қалғаларынан мұз маспақ бұруға болар. Манна тәрілттілер, осқолалар, бердейлі әндәжон кемді тұра тұрбаққа, күнәңіне тегеген бұспаққа оңыраллар. Аман әлегеттен опсая, мобилизация, сүрбі, сүрбәті тақа, сүрбі бес күнді кейгі дұба бұда. Онтан бұл үкшілері әттен хороқтар адапления алыр жондар, олеген ұлғанын әдебаттар. Атақ бұл мұсқа, масқа нәдия дүңгі ол семьялары өркемен оралды. Онтан қачайын әдия бұлақты кәлен, едені бірімені көме әмелалар, дәвеліне құрыйандар. Мұстықы мұргі түбеспіт жон жегіргеттері мұндық көмі ақсетір үлібітер мұқтанлары ұлақан. Білген соғыта қалбыт иелер, кергеттер мұндық өйбі олыс нәді дейін білетілер. Хевәскі таққа тұрар, оның хевәсті әр боламыд, хүйджер тұйнақ демет өрі бүт ота ұлақан болды. Оны бұл аман әлеге ғылы бір масын оазығы ағалан тоқты өрі көті бәға бүт. Леонид Кирінскай атынан Аматаға лицейттан 13 үйерін әтшідір өппіде бұстық ғамурғы түбәсіпет. Осколы коллективі үйерін әтшілерін кенелер жекергеттерін өйен арас көмей акцияны оңырар. Бес қолызыттан бұстық ғамурға ұғыс түріппетін ғырлан бар бұта. Олар бұла 13 оғы бейқа өрінер. Кенелер бұла бүгінгі күнге оланы бары бісплатнай әбетінен қатшылын ұралылар, оны тағынан болағына мағылырға, оны түр үйелерге болағына психолог Цеткова Светлана Ленидамына психологическай көмені ұрыр. Оны тағынан бола бұл кластарға өрінер оғылар, ұлған кластарға өрінер оғылар бәйлерін әдіне класниктерігер барын тоққа жия іс тасулетігер көмелі өлілер. Оны түн бұл бүгін как раз фонда тұғығар болағына бейі бір күн Ол құрдық ұскола бұйыл үті өгізгі көбілі бұд мұсылығдың ақсиятын бітірен ұчыталарға еліне бұстық ғамурғы түбеспеттер жекергеттерге анардылар. Амал үсейттен әтті аға бұстық ғамурғын ғырлан ба бұта. Онына 13 оғы берінер бейі ұскола бұтар. Ол ғырлар бұтар болауы бейі бәвет, маңдық тұлық құдың ғырау көмі.
мусулам беребит. Бу оголору иджаджан олобутун тарыя мия онда бүрөтөн. Онна билингили тугунан бабакка эти бензакалайын туган бакка бе барта уркулу хакалы анынан алабыт. Онтон көмөсү бир көлүңүнөн анал баяны жайга кыттасы жаржамутугар көмөлөр сыллар жарманка икенне ахмал концерттеринне. Билетен интеха билинги бола турар бүгүгөмөйгө улуу чакталарын тимсүлөрө үгүс өрүттөх көмөнү оңороллор. Бүгүн бу ахмал угун жакталарын общественный тимсүлөрүн онна улустагы мобилизационный штаб терехинен жарбарка ыдылда турар. Бу жармарка сыйлы сорого дем болар. Бу билеген мобилизацияга барбыт. Уолаттар бытыгар улуска көмө фондатын оңорууга катчы үпкиллерер сыйлак. Манда бүгүн да кыттыыны ыла келилер аммал угун жакталарын общественный тимсүлөрө бирдилен көмө оңорун багала жандар келенер бу жармарка кыттыхар жалдар. Бихин хелек биттен оттан бу тоқа төт кейіптер, хелекті. Онны өте аңарды ілі бігі бұ женскай, атан жақтар түнсізді жа күшті ақтығын әлі әнері біт. Бүгін қолыбыра бұ ярмарқаға керен күптті жабыт. Манны бәбіт бұ фондаға именні мәндігі жақталлары дейін бестігін жақатшы тұттарды біт. Ярмарқаға бұл әне бігі қашу бәдік чарран, сырал, далбар, оны мүшеден түнсілерді ақ біт. Олар бұл әне бәдірі заготовкаларын, күхілі заготовкаларын. Идеха тен, мәндігі мөте кейрен атыланына ағыраз атыттан бітті. Чөбәмінді қарысқал набордары біле селләк, тоста, өрік тауғын набордарын балы. Оныттан да машина ярылары атықты асуер дентін үсені. Атыға барды, пашты барды бітті. Онтан ахамал ақсия консерген әлек тәліктелері осыған саман дейсіңіз бейтінен жон күттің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 
көмәбігітінен мобилизацияға сылжар болатыр бұдығар ананыға. Онынтан бұл кейбір үйбіғатшыны бұл фондаға үйдарға бұхарынның ұлымып бұл культура проблемінді, онынна бұл кетіп қатапын кейінен үліхеттері болымын бары қолбағымын бұл тәрехінің үйдәнір әбіт. Онынтан акцияға әлбәк бай кейінті келері көстер. Бұл жон көкті ағыттан үйрәбет, бары келен көкті ағыттыңын алылар, ұйдар тәрәхіндерге, амал акцияларға көкті ағыттың нәхіліне бет күрттіргер, бейге мақталпының дейді бет. Қаз бейді амалығын нәхілігін құлыптыра, әме бұл акцияға күрттіңдар, бары әме бұл бүгіннерге кем бәғаға, кем үлдіра, күн-күн хасын, кем хасын, құрықтыр әме бүгін қаз бейді нәхілігі әме маңның күрдік акциялар ұйдылды тұралар.